Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Bɛ Adams weku lɛ, Naa Afi sɛshi. Wɔle, wɔkɛ Nii Djan We shramɔ bɔ ni eyɔɔ. Shi je lɛ mli ni ayɔɔ nɛɛ, gbɔmɔ ni tɔɔ gbɔmɔ nɔ, aloo gbɔmɔ ni tutɔɔ tɔmɔ yɛ gbɔmɔ adesa he. Enɛ hewɔ, yɛ wɔjeŋ shihilɛ lɛ mli ni wɔyɔɔ, ntintinyo lɛ ba, shi esa ni ogbala weku teŋ. Hewɔ kɛ be ko ni eho wiemɔ ko, mɔ ko ewie wiemɔ ko, aloo mɔ ko nifeemɔ ko eha mɔ ko ekpɛŋ sɛŋ akɛ nɛkɛ shia nɛɛ mibaaa biɛ. Ŋmɛnɛ wɔhiɛ wɔdantɔ kome ni wɔkɛbaasɔle, ni wɔkɛgbe nakai lamɔ fɛɛ kwraa kwraa. Mɔ fɛɛ mɔ ko kɛ oho lɛ, ole akɛ oshia nɛ, kɛ obote mli, onyɛŋ obote, mɔ ko ekɛɛ akɛ je kpo, aloo kaaba biɛ dɔŋŋ, aloo shi biɛ, eko nakai bɛ. Enɛ pɛ sɔlemɔ hewɔ wɔdamɔ biɛ. Agoo, esa afi be. Mɔ kɛ da wa shi, ni wɔgbala onyɛmimɛi wɔshia mli. Mɔ ko afee weku. Kpaa kɛ agbala. Ni ehiii, mɔ ko bɛ too ni egbala. Shi kɛ amɔ mli eko mli lɛ, no fɛɛ no yaa mɔ. Wɔ ŋmɛnɛ afi be. Kɛ kan so esi. Wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Tswa nɔ omanye aba oo. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo niimɛi kɛ naamɛi. Agoo. Ŋmɛnɛ ashi mɛɛ, ŋmɛnɛ ashi Hɔɔ, niimɛi a-Hɔɔ, naamɛi a-Hɔɔ. Ataa Naa Nyɔŋmɔ, jɛ ŋwɛi ni ojɔɔ daa nɛɛ nɔ. Wɔha bo daa ni onu, ejaakɛ wɔle daa ni onu. Shi wɔsusumɔ kɛ wɔsɔlemɔ ji kɛ ojɔɔ nɔ, kɛ wɔkɛshwie shi, no hewɔ ni wɔkɛshwieɔ shi, ebaafee omanye. Ei! Asɔ Brempɔn baaye konu. Ogbɛi ni, Ashanti Adama nakai atsɛ bo. Bo tsutsu obɔ Otublohumbii kɛ shramɔ. Ni bo oshia nɛ. Bo okwɛ shi wɔ fɛɛ wɔyɔɔ. Ni okɛ yoo yahi shi lɛ, okɛ Otodiŋ We yoo hi shi, atsɛɔ lɛ Dede, Auntie Dede. Dede ni atsɛɔ lɛ Mami Densua, yɛ Otodiŋ We. Enɛ hewɔ ni ofɔ aahu lɛ, obi Tɛte Kpɔŋ. Lɛ hu ni eyana ŋa ni eyana Otublohumnyo nɔŋŋ ni atsɛɔ lɛ Naa Afi. Ni ejɛ Nii Djan We kɛ Aponsan Hale We. Ni okɛ lɛ hi shi. Ni okɛ lɛ fɔ musuŋbii fɛɛ. O Mrs ni atsɛɔ lɛ Mrs Mary Naa Afi Adams. Enɛ hewɔ ni egbo lɛ, biɛ akɛ lɛ ŋɔ. Ekɛ nyɛmimɛi, onukpai kɛ bibii fɛɛ, hii kɛ yei fɛɛ, Naa Afi kɛ amɛ hi shia nɛɛ. Eji Nii Djan We bii. Ayawu, ayɔɔ akɛ shi lilɛi kɛ nyanyɔŋ yɔɔ ni amɛkɔmɔ amɛhe shi ebɛ mli. Nyanyɔŋ ni kɔɔ lilɛi daa. Shi lilɛi hu ni nyanyɔŋ ni yagbala kɛba ni ena etaa hewɔ amɛyɛ jɛi diŋŋ. Nakai ni. Ntinti ko ba, eba yɛ ŋmɛnɛ wɔ Nuumo Asafoatsɛ Adama. Otsaami Adama. Nakai, ale lɛ yɛ Otublohum fɛɛ. Ekɛ wɔ Nuumo Nii Mensah Brɛbrɛ, ni ji Apajahene yɛ Otublohum. Ntinti fioo ba amɛteŋ yɛ shia nɛɛ ni mɛnɛ kɛɛ je kpo, mɛnɛ kɛɛ ehi oo, ehiii oo. Akɛ Bible lɛ kɛɔ wɔ akɛ shi kɛ be ba wɔkawɔ nɔ. Wɔtsɛ tsɛ omlɛ fɛɛ oo, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔhiɛ wɔdam. Nakai ntinti, nakai bii ni ba hewɔ ni eba lɛ akɛ Asafoatsɛ Mensah Brɛbrɛ enyɛɛɛ shia nɛɛ eba dɔŋŋ. Ni mɔ ko naanyo, mɔ ko nyɛmi ni. Okɛ lɛ naanyo ko nyiɛ sɛɛ, aloo enyɛmi ko nyiɛ sɛɛ, nakai nyɛmi lɛ eba biɛ, because ekolɛ lɛ hu kɛ eba, abaashwie lɛ. Hewɔ eba lɛ akɛ mɛi pii hoɔ shia nɛɛ ni amɛba. Ŋmɛnɛ wɔhiɛ wɔdam, wɔkɛ eko miishwie shi, wɔkɛmiigbe nakai lasu lɛ, wɔkɛmiigbe nakai mulu lɛ. Bɔ ni afee kɛ Mensah Brɛbrɛ ho biɛ, be fɛɛ be ebaanyɛ eba shia. Mɔ fɛɛ mɔ, mɔ ko ni jɛ Nii Djan We kɛ eho biɛ, aloo Asafoatsɛ Ofei We po, ebaanyɛ eba biɛ. Mɔ ko kɛ mɔ ko bɛ. Nɔ ni ba lɛɛlɛŋ. Naa Adama, mɔ ko nu ee, otee. Enɛ oyɔɔ, bo ole nɔ hewɔ ni ofee nɔ ni ofee lɛ. Shi otee. Ni otee lɛ, je lɛ fiteko. Ayɛ lolo. Hewɔ wɔmiijaje nakai bii ŋmɛnɛ, be ko bɛ eko, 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 eko. Kɛ enɛ hewɔ mɔ ko edamɔ he ko ewie nɔ ko aloo efee nɔ ko ŋmɛnɛ, wɔmiifo fɛɛ mli. Mlifu ha mɔ ko wieɔ nɔ ko ni jeee ekolɛ lɛ etsɛ esusumɔ. Ŋmɛnɛ wɔhiɛ wɔdam, nyɛbaye eko nyɛnu ayi. Nyɛkɛ jɔɔmɔ jurɔ ajɔɔ wɔ. Ni akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni kɛ enane baawo shia nɛɛ, ekɛ enane akashi tɛ ko. Ni akɛɛ akɛ, ni miba biɛ nɛɛ ni migbo nɛɛ, daabi. Ahi. Wɔmiikpa fai. Naa, wɔfee lɛ gbonyo gbonyo, nyɛdumɔ akumi amli, nyɛfea lɛ kpakpa. Wɔmiitsɛ nyɛ osebere. Mɔ ko nu, Nana Sɛtsi Okɛtsɛ ni ji klɛŋklɛŋ Ataa Saban, nakai mɔ fɛɛ mɔ tsɔɔ bo. Nyɛ fɛɛ nyɛdumɔ amli oha wɔ. Ofitiri bo. Nana Akoto Djan ni ji ekome, enyɔ, etɛ, nyɛ fɛɛ nyɛyɛ jɛi. Naa Tsitsi Ajuma, nyɛ fɛɛ nyɛyɛ jɛi. Nyɛsaa oha wɔ ee. Wɔmiikpa fai. Ashanti Adama kɛ webii fɛɛ kɛ amɛkɛ Nii Djan webii ko kwraa bɛ sane. Hewɔ sane ko bɛ ni wɔsɔleɔ nɛɛ, wɔmiisɔle. Ni wɔmiisha amɛwo shia kɛha ŋmaa, kɛha ŋmaa, kɛha shwelemɔ, kɛha nɔyaa, kɛha ekomefeemɔ, ni wɔye obɔ, ni wɔbɔ obɔ. Tswa, ni omanye aba. Naa, akɛ la fɛɛ la nu akɛgbeɔ. Kɛ la je yɛ biɛ bianɛ abaatsɛ fire service, ani shi awo amɛ water service. Eya kɛ nu amɛkɛbaagbe. Naa wɔhiɛ wɔnu wɔkɛmiigbe la fɛɛ la. Efee ni nɛkɛ la nɛɛ, helamɔ ko yashwie mɔ ko nɔ yɛ loo yafee wɔmiigbe. Wɔmiigbe. Agbɛnɛ mɛi ni sumɔɔ nɔ ni naa wa. Nudu eko nɛɛ, nyɛnu eko nyɛkɛ jɔɔmɔ jura jɔɔ wɔ. Ŋmɛnɛ Nii Djan We. Nana Akoto Djan, ofitiri bo Nana Akoto Djan, ni ji ejwɛ. Efee Nii Djan We fɛɛ ekome. Hewɔ amɛba. Ekɛ esɛɛbii fɛɛ, weku nukpa yɛ mli. Nii Mensah Brɛbrɛ diɛŋtsɛ hu yɛ mli. Nɔyaa Maŋtsɛ yɛ mli. Mister France yɛ mli. Mɔ fɛɛ mɔ, Nana Daku Djan. Nii Djan We Jaasetsɛ, lɛ hu eyɛ mli. Wɔ fɛɛ wɔmiisha amɛwo shia, wɔmiisha amɛ kɛ ŋmaa kɛ shwie. Tswa, ni omanye aba. Miisha bo kɛmiiwo biɛ, nɔ ni eho eho. Wɔgbe fɛɛ, be fɛɛ be ni osumɔɔ obaanyɛ oba shia nɛɛ, wɔkɛ bo yɔɔ biɛ momo. Miisha bo yɛ Nyɔŋmɔ Tsɛ, Nyɔŋmɔ Bi, kɛ Nyɔŋmɔ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ gbɛi amli. Kɛlɛ, bra kɛkɛ, kɛlɛ. Tsi nɔ ni kɛ enyɛ da. Weku akome shia ni Ga weku nukpa. Adams shia ni Ga weku nukpa. Ni afee eko, ni akɛshwie shi. Enɛ ekpɔtɔ. Ni agbe. Tswa ni omanye aba wɔ fɛɛ. Mo. Akɛ agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Akɛ agoo. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Ao, Ataa kpakpa. Bo ee. Wɔtsɔɔ bo daa, shi Ataa wɔhaaa bo daa. Wɔkɔkɔ ni aŋmɛ nɔ ni ojɔɔ nɔ ee. Ofia nɔ ko ni wɔkɛfee yɛ. Ni eye emuu eha wɔ. Ao, Nii Djan Pia kɛsi yɛ naa daa. Wɔ Nuumo Adams baanu eko ee. Tsɔ otsɛmɛi kɛ onyɛmɛi kɛ onyɛmɛi fɛɛ, onyɛnyɛmɛi fɛɛ, akɛ amɛba he ko ni amɛnu. Mɛni wɔshɛ oshia, afi enina wɔ. Tamɔ bɔ ni nyɛfeɔ lɛ daa nɛɛ, wɔ hu wɔkane be aahu ŋmɛnɛ, be kɛ he ha wɔ. Hewɔ nɛɛ, wɔbashɛ oshia, tsɛ onana shushui kɛ obii, kɛ onyɛmɛi, kɛ owekumɛi fɛɛ akɛ amɛba ni amɛbanu daa eko ee. Nii Djan Pia kɛsi etsɛ obii kɛ onyɛmɛi fɛɛ akɛ wɔbashɛ onyɛmi Adams eshia. Naa, ofitiri bo baanu eko ee. Ajimi Kataka baanu eko. Tsɛmɛi ni wɔle nyɛ, mɛi ni wɔle nyɛ fɛɛ nyɛbanu eko ee. Naa kɛ wɔba, wɔkɛ daa nɛɛ shwie shi wɔha nyɛ. Wɔkɛɛ kɛ afi shɛ pɛ, nɔ ni eshwɛ wɔ pɛ ji wɔba jɔɔmɔ ee. Hewɔ wɔmiiba jɔɔmɔ wɔha wɔhe ee, kɛ gbekɛbii kɛ hɔi kɛ nana shushui fɛɛ. Hii kɛ yei, gbekɛbii kɛ onukpai fɛɛ. Naa, nyiɛmɔ ni wɔnyiɛ, wɔyɛ mli la. Shi moŋ, mɔ ni baakwɛ wɔ kɛ hiŋmɛi fɔŋ, lɛ diɛŋtsɛ ema ehiɛ shi. Ni eka akɛ efee ni ahi. Daa nɛɛ kunim yɛ. Wɔya lɛ obɔ nɔ, wɔbɔ lɛ obɔ nɔ, egbe fɛɛ amɛ mli. Naa, mɔ ni baajwɛŋ wɔhe dani ebaahɛle shi lɛ, wɔho momo. Mɔ ni kɛ bɛku baatsɔɔ wɔ, beni ahɛle shi lɛ, naa, nɔ ni esa no baa enɔ. Naa, akɛ, kɛ wɔna, wɔkɛ wɔhiŋmɛi akwɛ, wɔkɛ wɔnaabu akawie. Mɔ ni bɛ eko lɛ, naa nyɛhaa lɛ eko. Kɛ wɔ hu wɔna eko lɛ, wɔkɛ eko ashwie shi, koni nyɛ hu nyɛye, koni nyɛfufɔ akwɛ, koni wɔsɛɛ lɛ eba nɔmɔ anɔ nɔ, ni ekɛba jɔɔmɔ nyɛha wɔ. Atswa akpe wɔnɔ bɛ mli ee. Amɔ shra kɛkɛ nyɛkpa nyɛshwa nyɛha wɔ. Nyɛha omanye jɔɔ abafea wɔnɔ. Tswa, ni omanye abla wɔ ee. Mida nyɛ fɛɛ shi. Wɔwɛ, Kɔyɔŋ bii fɛɛ, mida mɔ fɛɛ mɔ shi. Wɔna amɛ moŋ shi, wɔda amɛ shi. Adesa ni wɔyɔɔ wulu shishi wɔ, mida mɔ fɛɛ mɔ shi. Akɛ ekomefeemɔ nɔ akɛ gbala kpaa. Ni wɔkpaa ni wɔgbala fɛɛ, ebashwie wɔhiɛ. Ediŋ akahi mli, shi eyɛŋ futaa. Anɔkwale afee anɔkwale. Nɔyaa kɛ shwelemɔ wɔtaoɔ. Kunimyeli abajie wɔhiɛ. Nɛ pɛ, mibiɔ. Koni afi akɛjɛ kunim amli. Tswa ni omanye aba. Kunim ni mikpɔlɔ yɛ lɛ, mikɛ palo baja. Kulɛ manya nɛkɛ, be ni mikpata lɛ, yɛ migbele mli. Mana nyɛlɔ, egbe mi naa lɛ naa. Nyɛyiwala. Be ni mikpata lɛ, yɛ migbele mli. Mana nyɛlɔ, egbe mi naa lɛ naa. Nyɛyiwala ee, ta kpakpa hu. Agbɛnɛ, mɔ fɛɛ mɔ ana emiisha mi oo. Yoo, na misɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, makɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ ee. Ni. Enu wiemɔ. Ni, oyiwaladɔŋŋ.